Ribiga ni gotukwechaka kurasi kaunti ya Kisii asingo kumanyibuna maigayo gukora amatemwa a KCPE nigo abana babiri bagwesoke bene nabo igokoro kya ekegwa kyabo gwetera gochakia radio eyue manyikante na yoboke FM kurenda ekerto batugusanga nabamenyi korwa sensemo ya kyoge imeye wadie nyakoe nigo bagokere obumanyi bw'abana bo ase okubaletera radio yo imeye binyoroime wetera emerobili yabo yogosemia gosegeta nabayigo kogokya kurinde nigababwatani abo babiri bakubulwa gwesoke bene kweneke bunangusira bali abana bo ase okogendereria obumanyi bwabo muri kicho ndemo Steven Namange Esabari ya itonige goto ekichinsemo chia kyoge imyanyakoe ward asenko banyora abana Kevin Omwega na Daniel Maisaba abakora amatemwa KCPE kibagendrete kwene kyabuna emiroberi ya Oboke FM ereti bachageti mbuyegendrete isato ayemo erinde wenyorera matera mansuko rugiga ase studio ito ya Oboke FM Rwego mwanchumo tegererie kwanyoro mu murugoro kunganera Fredo bachinera gotebanga no turamo ase umuroberio bwogotieria abasae kigima muno bana bagotari ibintu bibyo kubora jiredi ni ande gendongera gaiga byo chache simi ana bogotime kamuneredi jenga piti ngagora nende nje bana naroje ngagura kenagora ngaje kuligera ndi chikwaje mbeke speaker chikapora ana bongo roja sememwe kobeku neyo speaker ngabeka tebwati ngajona ngaja nende ngabeka nganda nende kalike nonye ndingata rende tandike gaiga busenebuke kaikalende chinamba chichare ngaroro kanyabwira siredi bono ngacha osende ngata nende ando hospital station ngaro sigo kera to akorderite tukachaka kuviunganisha vyonse mike sidayo tinatumikete karadhani ya fanie mouthpiece ye ya fani kameka ne chidayo chindega kanyara ya kwaniri korwa sogo chaka kwapo kwa inse kubo bundi bwabo no gwetomanigo kwa irerereti abo gotoka asembe ochinsemo chia kyoge igenta abamenyi babagokeire mono Kobo iraniriga congratulation abana bande bakorire genteki ya gonsokeria mangana nende ntagete bambekero gotera kaki narategereire Oboke abana batemire nandite bakonye amasomo agendere yabana baje tumne gosori tukanyora ngintu ketora rokerie tukanyora Oboke FM iye bwate meroberie mbia twarategereire bipindi byabo babwate igo babwate bipindi byobosemia amangana amange yogosemia umwana oyo nana bazaga tumne gosori unyakaborokanie bintu mutega kyuta sambe nyumba arenta kende iga borokani nyora kego chachie simu arenta kende igobeka none redi na bakoborokaniga kwanyara yabugire akanyakogendera igo bagacha kanyako connect bintu geteiga babeka gatwanyara gegokwana ase redi nonye nabo obwaro obo nigo bwabeire gwetereme chande menge ase Daniel Maisaba ari omwana entakana simbarati tigabakonye muno yoyo mabibiri bayemba sirete bonsi nabatakire school fees abana bali batatu oyo mufo mugwani agochi mechanda nero rocho ndeta yoko bagolera kende uriyo gwanja kwerwa nero kunyara kubakonya kende yonse njire ndete yo na mugondo rocha asetayo nonye batamanyeti buna chisemi cyabo chesekenderi kiranyarekane okoboria bono na sabana bagosirwa kugendereria reti yabo na marorabo yobobundia none yani kubatenda mokonyero ne okoiru na tiango nyenda bana abchinta kana ani yakirike yabwate onge keibo anya kande ga otereterende mabitu motorero yani bogemani baba bakungu ani konya mondani kera irwete ani koru anye ore tan sabuna terende tiango nya bana aba ani muna nyari tangani aba konya ko bona tomnyala te ko bona max na nyota max 187 sainde ngarati ngwanda secondary ndo nsomera na mangana ya cross radio chi cross gotangasa ne chi radio se TV
igera nje konya ne family igonje gotebe gotera chisabari kune chiga ebiye bwe binge byarenga se binyoro gati yabo byanyarire ko bigosiru wetera y'abantu bari iskari na nchebuno morali chonoro mogokone kerenkorra bari twekereire basiru na basukire bosio mbia mono sana Mr. Stephen Ndema semirime miyogente okoratiga nyasanya ale kobaga kusiseni mono sana Mwancho morigere ni ona rura sembeo asensemo ya Oboke FM station kuruchinse mechi chiavu nyagata ni ene nsemo ya Kyoge abo ase abasai abakekenge mabanya ko abagwesoki na kwana kibunamba bwate ebye gwabise gosiru gwetere serikali ya county ya Kisiamo na serikali enene biranyare ko babigosuka bosio ko reporteria Ndizi TV kuruchinse mechi chia Kyoge kigotoka ase ensemo ya Nyakoe ward eyene bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven.